Faafetai i le Atua. Pese ma le loto faafetai i le Atua. Viia oe Atua. Father. Viia oe le Alo, viia oe le Agaga Paia. E leai se tasi e tusa ma oe. Haleluia, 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 haleluia. E ifo atu ia te oe o tupu uma. Le Atua oe o le mana ma le malosi. Haleluia, praise God, praise God. Fakafetai Tama. Thank you, Lord. Ia, faatalofa atu tatou aiga, po o le aiga o le Atua i lenei taeao. Fiafia le loto mafaufau i le Atua, leai ma se isi o misi pe ua valaau i ai le Atua, le i ai lava tagata whangale ua gasegase pa. Faafetai i le Atua, leai ma se isi o tatou ua tuua le mafutaga. Foi le viiga i le Atua, faapitoa le faafetai i le uso, Lipo. Silafia e le Atua le loto foi mo oe le uso, ia, talitonu lava, ia, i ai foi nisi o mea o tutupu i le aiga, ia, o le Atua lava, na o le Atua le tali. Ia, ae o lenei taeao, tatou faalogologo po o le a le finagalo o le Atua mo i tatou. O le faamalosi i lenei taeao, o se faamanatu, o se toe fafagu, o se toe taulogologo, se vaga le tusa ua leva ona tatou faalogo i ai, ae toe aumai e le Atua ia i tatou. Ou te iloa lava e tatau lava ona tatou ui ai i le mea lea. A. Te o tatou faalogologo i le vaiaso na tea nei, savali i luma. A. Ae o le taeao lenei, fai mai le autu o le taeao lenei, vaai i luga. Vaai i luga. Mai lava i le amataga o le tatou sauniga, pesepesega, pau lava lea o le mea na ou faalogo ai. Iesu la i luga o le satauro, Iesu, vaai, vaai i luga. A. So ua uma ona maliu Iesu, ae pei o se aka foi lea ke toe vaai i ai. A. Sau i molimau, paleni ma mea uma, whanga le, aumai le agaga, o saofai i lalo, ia o faalogo atu le agaga o le Atua mai. Ua e fetaui lelei mea uma. O lau, lau mataupu foi ngā taeao nei, vaai i luga. Sue lau tusi i le numera e 21 faamolemole. Numera e 21, o lona fuaiupu e 5 seia faagata mai le 9. O le a tatou le faitaua la ia, aua lea alu atu ai le lauga i fuaiupu ia, ae tatou te faitau mai la le fuaiupu e 9. Numera e 21, faitau la le fuaiupu e 9 faamolemole. Au maua lau tusi fai mai amene. Ia. O le a tatou faitau mai la le fuaiupu lona 9 faamolemole. A maua, faitau faamolemole. Ona faia lea e Mose o le gata apamemea, ma tuu ae i luga o se laau, ona faapea ai lea, Afai ua utia se tasi e se gata, Fai mai le fuaiupu lona 9, Ona faia lea e Mose o le gata apamemea, ma tuu ae i luga i se laau, ona faapea ai lea, Afai ua utia se tasi e se gata, pe a vaai o ia i le gata apamemea, ua ola lava ia. E talitonu le mafaufau, o le tala masani le tala i le i le malaga a Isaraelu a. So fai mai le amataga o le o le o le o le fasi le le a foi le o le o le mataupu lea. Tusa na na tau ia Isaraelu ma Sakanana a. Faapea lea o faatoa uma na fai e e ai foi. Faatoa uma na fai e le Atua le mea na mananao ai Isaraelu. Aumai Sakanana i o matou lima. Ae te i loa laia lea ua, ua, ua uma, ua manumalo i le taua, la ua alu loa laia lea o le savaliga. Ae te i loa fai mai le manatu muamua, fai mai le manatu muamua o le, o le lauga lenei taeao, faamolemole lia le manatu muamua. Te iloa le tala atoa lava lea, tusa fai mai na alu loa laia lea o le savaliga, ae te i ua, ua faki. Tusa o le mea sao lava ua faki. Faapea loa lea o mafaufau o tala a Isaraelu, A na matou nonofo ai i Aikupito, e leai ni mea faapea e tupu. A na matou nonofo i Aikupito, matou te le fia ai. A na matou nonofo i o, se manu e le tutupu ni mea ia. Ae te iloa lea ua alu alu lava le tala fai mai loa laia lea o ai foi, mea loa lea o Isaraelu ia Mose, tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua e fesoasoani mai. Tusa lea ua aumai e le Atua tusa ua faafofoga, lea na i ai le Atua i le taimi lea na tomumu ai, a fai mai, aga matou nofo i o, ae te i loa lea ua aumai loa e le Atua le gata uogo. Tusa o i lea na, lea na toe aumai e le Atua le gata uogo. Tusa le sau lena lea o le tala, tusa ua tigaina loa laia, i ina loa na toe fai mai loa lea o Isaraelu, tatalo i le Atua, e laveai mai matou i le mea lea. Fai mai loa lea o le Atua, tago e fau le gata apa me mea, tuu lea i luga o se laau, aukia le tagata, na vaai lea i luga, o i ina, a. Tusa o le tala atoa lava la lena. Fai mai loa laia lea o le manatu muamua, vaai i luga e mafai ai ona e onosaia faigata o le ala. Vaai i luga ona e mafai lea ona onosaia faigata o le ala. Ae vaai le fuaiupu e 5, fai mai le fuaiupu e 5, Se a ea le mea na oulua aveina ae ai i matou nai Aikupito e oti ai i le vao, auā e leai ni mea e ai, e leai foi ni vai, o lo o inoino foi o matou loto i mea i nei mea e ai faatauvaa. Ke iloa le manaia o i le mea lea. Tusa, fai mai ia tala aga matou nonofo i o, ke iloa e faapena le savaliga, ke iloa lou aiga e faapena le savaliga a le tagata ua faaolaina. E ke alu alu a, ke savali savali a mo le alii na ona e fetaui a fai mai. Lau toe foi i tua. Na ona fetaui a oe ma faafitauli faapea, se sili a le mea na oo i ai. E sili lava o se pei ou te fiafia ai. Leaga foi o lea tatou te i le lalolagi. Tusa o le avea ma tagata faaolaina, e le faigofie. E le faigofie. Ke iloa e le gata i lena o totonu o tatou aiga, o tatou fanau. Ke iloa e silafia lelei e le Atua le faigata o le ala lea tatou te i ai. Silafia e le Atua. E le faigofie. Aisea? Sa i ai le Atua i le lalolagi, sa fetaui ma mea ia. Sa feagu i ai tagata, sa inosia, mea uma na oo ia Iesu. Mea na lea e silafia lelei, silafia lelei e Iesu mea ia e tutupu ia te oe, o le tagata ua vavae ese ma le lalolagi. Fai mai loa lea o Teuteronome 31, fuaiupu e 6. Fai mai, Ia outou faamalolosi ma outou lototetele, aua tou te fefefe, aua foi ne i matatau i o latou luma, auā o Ieova lou Atua, lua te ō faatasi ma ia, na te lē tuuna oe, na te lē tuulafoaiina oe. Ke iloa ae vaai luma, koneki loa lea o lou mafaufau i le Atua, po o a mea e tutupu i i, vaai i luga. Ke iloa ae vaai i luga fai mai loa laia lea o le, o le, o le tala a Teuteronome fai mai, na te lē tuuna oe, na te lē tuulafoaiina oe. Tatou tagata faaolaina, ia tatou iloa, so o se mea tatou te o i ai, po o a faafitauli e tupu mai, ia koneki lava lou mafaufau i le Atua, lea e i ai le Atua i i ma au. Ou te mafaia faigata ia. Ou te mafaia mea ia e, po o ai e faasagatau mai, ou te mafaia mea ia. Ona la ua e iloa lea ua uma ona faaolaina oe e le Atua. Tautia le alofa o le Atua. Fai mai le manatu lona lua, faamaualalo. Fai mai le manatu lona lua, faamaualalo ina ia mafai ona faaolaina ai oe. Fai mai le fuaiupu e 7, faamauala, fai mai le manatu autu, fai mai le manatu lona lua, faamaualalo ina ia mafai ona faaolaina ai oe. Fai mai lea o le fuaiupu e 7, ona omai ai lea o le nuu iā Mose, ua latou faapea mai, Ua matou agasala, auā ua matou fai upu iā Ieova atoa ma oe. I tonu lava na liliu ai. Ke iloa le Atua e aoai le Atua le tagata. Ae le vaai la le aoaiga lea na aoai i le, e le Atua ia Isaraelu, aoai i le gata. Na ona u lava le gata fai mai, iloa lelei, iloa lelei, matou fai upu i le Atua. Nofo lava i lalo fai mai, ua matou agasala i le Atua. Amene. E matautia le mea, o le matua matautia o le tala lea. Ke iloa o lou iloa o lou faaletonu, o lou iloa o lou sese, e leai ma se isi e suesue iā oe. E suesue lava oe iā oe. Ke nofo ai i lalo e mafaufau. Tama, o au e sese, o au. Ae ke le mafai ona e vaai le gata pe a faamaualuga lou loto. Ki ngā aga fai mai Mose, A la e faamaualuga, la e fai lava le mea la e te mafaufau ai. Ke iloa, seiloga e faamaualalo, faatoa e kepa i luga. Leaga foi la ua u oe le gata. Ke iloa e faapena le savaliga a tatou la e i ai. E le mafai ona e maua le fesoasoani a le Atua pe afai e faaaoga le tatou iloa lea e i ai. Ke iloa a faapea foi na le, e so o se ma'i lava, e manaomia foi na le fofo. Tusa a faapea nei o lea o au lea ua, o au lea ua ma'i, e te, tusa e te alu atu, e leai ma se isi o iloa lou ma'i. Na o oe lava. Tusa e te alu foi la i le fomai sao lava e fetaui ma le ma'i lea e i ai. Ke iloa o tatou loto, e leai ma se mea o le lalolagi e mafai ona foa. Leai ma se mea. Na o Iesu lava. Amen. Na o Iesu lava e mafai ona foa le ma'i lea i totonu. E mafai ona cure ai le mea lea i totonu o oe. Ae ke loa la ia lea ua fai mai le faaaliga, faaaliga e 3 fuaiupu e 19. Ou te aoa'i ma sasa iā i latou uma ou te alofa i ai, o lenei ia e vilivilitaʻi ma ia Salamo. Vilivilitaʻi. Ou te sasa ma aoa'i ke loa le Atua. E le faapea o sau le Atua sasa oe. Ke iloa e ke, o oe lava e ke alu fua le mea e ke lavea ai. E ke alu fua le mea e faaosoosoina ai oe. Fai mai loa lea o le Atua, i ngā loa la e ke lagona ai loa. Salamo. Fai mai le tusi, e i ai le tusi fesili ngā le EFKS fai mai, o le a le Salamo? O le Salamo o le faanoanoa o le loto auā ua agasala, o le aioi le Atua ia faamagaloina le agasala, ia maua le loto fou. Fou le loto. Ke loa a faafouina lou loto, na o mea fou lava e ke alu i ai, o mea e ke faia e fou, o mea uma e ke maua e fou. Aisea? La e ke vaai i luga. La e ke vaai i le Atua. Fai mai le manatu lona tolu. Vaai i luga, ona e le lagona lea o faigata o le savaliga. Fai mai le fuaiupu lona 9, ona faia lea e Mose le gata apamemea. Ke iloa le taimi lea na aumai ai e le Atua gata. Manatua o lea e i ai Mose i i, pe o Mose lea ma le fanauga a Isaraelu. E le faapea o i ai Mose faapea vagana le isi kogo se pa foi le le oo atu ai se gata. Le ai Mose i i e le gata. Le ai faatasi ai lava ma Isaraelu. Ae ke iloa la le mea lea e tupu, lea e koneki Mose i le Atua e le o lagona ai le ua o le gata. Ke iloa e faapena le tatou savaliga lea e i ai. E ai faatasi lava tatou tusa e aumai a le gata, tusa tatou savavali atu lava, u mai i, u mai i. A faapea la e te le o i le Atua, e te lagona le ua o le gata. E te lagona faaosoosoga la i fafo. E te lagona mea e tutupu i le olaga. Ae a e koneki i le Atua, po o sau le tagata fai mai o le a fasi oe, ke iloa, ke savali ai i luga, ke faalogo atu lava, ua i e filemu. Ke faalogo atu lava, pei ia e leai se mea, la e normal lava lou olaga, la e normal lava le mea la e ke ola ai. Aisea? Leaga foi la e la i le Atua lou mafaufau. Pena foi la le taimi nei. Po o a faafitauli, pe te alu atu lui oe e le tagata i le, pe vili mai Samoa fai mai ua vevesi ai. Ke iloa, po o a mau faafitauli, ae vaai le Atua, e te savali i luga o faafitauli. La e savalivali Mose i luga o gata. Ke iloa ana faapea e u muamua Mose le gata, e le o i le Atua, e leai se laveai. Leai ma se isi e fesootai i le Atua. Ae vaai la lea na fai mai, na ona salamo lava fai mai, Mose, tatalo i le Atua. Tatalo i le Atua. Ke iloa faapena le tatou savaliga lea e i ai. Ke iloa a fesootai i le Atua, faafitauli mai i, faafitauli mai i, faafitauli, ke faalogo atu lava la ke to'a. Ke to'a. Amen. Ke iloa ke to'a pe a e i le Atua. Leai ma se mea e ke popole ai. Fai mai loa la ia lea o le Salamo e 23 fuaiupu e 4. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te lē fefe lava i se mea leaga, auā o oe ta te faatasi ma a'u, o lau laau ma lou tootoo e faamafagafagaina ai a'u. Ke iloa ai le Atua, ke iloa le vanu lea savali ai. Mauga i, mauga i, o le vanu lea. Ke faalogo atu pei e, a e savali i le vanu, ke faalogo pei e paū foi le pogisa, leaga foi lea e faamalumalu mai mauga. A la e ke iloa la e ke savali ma le Atua. Na e ke iloa ea? Na e ke iloa na i ai le Atua, e ke le fefe. Po o ai le fai mai o le manu feai le i, po o ai le fai mai o le tagata leaga le i, e ke savali lava, leaga la e ke iloa lelei. Le ke auauna i le Atua la e soifua. Le te auauna i le Atua lea e i ai i le taimi nei. Le Atua lea lea na i ai ia Mose, le Atua lea lea na i ai Apelaamu. Lea e i ai. Lea e soifua lava le Atua. Laveai ia te oe. Matautia le alofa o le Atua. Amen. Amen. Mai loa laia lea o le Mai loa lea o le manatu mulimuli. Vaai i luga, ia e iloa, talia, ma ola ai, ona fiafia ai lea o le Atua. Mai loa lea o le Atua, fai lena taapa memea. Toe fai mai ma le faatonuga ia Mose, Mose, fai le nuu, vaai le gata. Vaai, o ia loa le mea la i luga o, na o le fasi apa memea, na o le fasi apa. A o lea na auala mai ai le faaolaina o i ia. Ke iloa gata ia e faaaoga i i, gata uogo, po le, po le poison, ke iloa po o le a le tauga, po o le tauga faapalagi ia. Tusa o le gata, na o le sau lava, e le sau ai oe, tusa na o le sau lava, u foi na le oe. Galo lea taamilo, ae tifa loa. Ke iloa la le taimi e kilo, faapena foi le sau a Satani le. Tusa na o le u a oe, galo lea matamata mai o mai se i tifa, toeitiiti lava tifa. Ae ke iloa, a i le Atua, ke fiu e vaai mai Satani la e te fealuai atu lava e te le o tifa, aisea? La e malosi le Atua la i totonu o oe a. E matautia le alofa o le Atua. Faafetai i le Atua i lana faamalosi. Ia, ke iloa, e le umi se tatou faamalosi. Ae ou te faafetai, ke iloa le tala lea, na ou faalogo ai o laitiiti. Ke iloa ana ou le toe faitau ou nofo le lalo ma ou mafaufau, ou faapea i le Atua, ke iloa, ke manao lava le mea lea ia aumai e le Atua. Ke manao lava faaga le faamatala mai e le Atua le uiga o le mea. Ke iloa le malaga lea, le tusa lelei ma le tatou malaga lea e i ai. Lea ua tatou vaai i le sau a le tiapolo lea e i ai, e le faigofie. E le faigofie le sau a le tiapolo lea e i ai. E le o iloa foi e au lau savaliga lea e i ai. E le o, ou te le o iloa le gata lea e te lua fetau i aso uma, aso uma. Ke iloa isi tagata e auala mai gata, o au uo foi. E mafai ona uo oe. Ae ke iloa, na o le Atua, koneki i le Atua. Ke iloa alo ke fai atu le suamalie o le koneki i le Atua. Ke iloa a e fealuai a e mafaufau i le Atua, e oso mai le faafitauli, e leai ma se, e te le focus i le faafitauli, pei o le tatou faalogo ai foi i le isi vaitaimi. E te le focus i le faafitauli, e te focus i luga. Leaga foi o le mea lea ua tupu ia Isaraelu, tusa lea ua aloalo solo i gata, tusa ua gata solo le mea, a, tusa ua alo solo, tusa lea ua alo solo i faafitauli. A le mea, se vaai i luga. Na o le vaai ia i luga, pau lava. Fai mai le Ioane 23, e 14 fuaiupu e 23, Afai e alofa mai se tasi ia te au, e tausi e ia lau upu, e alofa foi lou Tama ia te ia, e o mai foi maua ia te ia, matou te nonofo ma ia. Pau lava lea o le mea e fai. Tausi. Tausi ia. Ke iloa e faamaoni le Atua, e sili aku le faamaoni o le Atua ia te oe. Sili aku. Pe afai e ke faamaoni i le Atua. Ua tatou vaai i le olaga lea ua i ai, ke iloa ke manatu mamao foi lea i nai fanau, ke alofa i nai fanau. Po o le a faapei mai le latou vaitaimi. Ae ke iloa a e tago la e fau le faavae i le taimi lenei, a e tago loa e amata ona fai, ke iloa e oo atu i o, e te le popole, e te alu, po o le a le taimi e valaau ai le Atua ia te oe e te alu, la ua e iloa lelei la ua seki o, la ua seki lau fanau. E te le toe popole i le lumanai. Ae a e le mafaufau i le taimi lenei i lau fanau, e te alu, toe faalotolotolua foi i ina lau, ke iloa, e iu lava ina e le sao i le ola e faavavau. La e alu, leaga foi e te le o fauina se faavae foi lea, tusa e te le o fauina se mea e tutu ai lau fanau i le taimi lenei, ae a e tago e fau, ke iloa fesoasoani le Atua ia oe. Ke iloa le upu na aumai e le Atua, na fai lau miti, ae ou te le faamatalaga atu leaga e, ke iloa o isi foi a miti mo au a ia. Ae ke iloa le upu na aumai e le Atua i le aoaoga o le miti lea, fai mai le miti, e te le i fiu lava le lalolagi. Ke le i malie a. Fai mai loa lea ma le faaupuga mulimuli, e le mafai ona faasao lou tuanai, ae mafai ona faasao lou lumanai. E te le mafai ona e tago i lou tuanai e faasao mea na sese. Ae mafai ona e faasaoa lou lumanai. Ke iloa mea mafai ona faasao lou lumanai, vaai i luga. Na o Iesu lava i luga o le sa. Ke iloa o le avea ma tagata faaolaina. Ke iloa o le gata, Ke iloa le mea le, o le, o le, o le vailaau le totonu o le gata, mea faaaoga e Bushman foi ia taimi i aso lava la ua faalogologo i faiaoga pei o Kalahari Desert ma mea faapena, o Bushman ma mea tagata fagafaga. Tusa e oo mai le poison o le gata lea, na aumai loa laia lea tatau i totonu o le tamai, tamai ipu. A o la tama ia e fagafaga, e aumai le mata o le au, tuu ai totonu i i, a faga la le manu, tusa e lavea le manu, folo loa lea o tama ia i le taimi e tifa ai le manu. Pena uma le sau a le tiapolo lea i ai. Ae te iloa la fai mai le, o le avea ma tagata faaolaina, na ona e faaolaina lava si tamai mea o le toto o Iesu. Lea ua i totonu ia oe, liua atu ai. Tusa la lea e te ola, a lea e te iloa, o le toto o Iesu lea ia au. Te iloa e alu atu la le poison lea o le, o le vailaau lea a le gata, e oti i le toto lea ia oe. Leaga o le mea lena lea alai na feoti tagata pe a ua i le gata lea. E oso sao lava le gata lea i le toto, e malo ai le mo le, o le talitonuga lena faa-science, tusa e oso sao lava i mea na o arteries ma vein ma mea faapena a. Tusa e poloka ai, oti loa ma le fatu. Ae a alu atu la le vailaau lea lea e i ai Iesu i totonu o oe, e leai se avanoa o le vailaau. E leai se avanoa o le vailaau lea e gata i totonu ia oe. Se tamai koko a Iesu lea na sisina i luga o oe, liua atoa. Ke iloa la o mea e te alu i ai, pe fai mai e ma'i o ae tatalo i o, e manuia o. Leaga lea e te iloa, le, le ua, e te tu mai lava o oe lava o Iesu, o oe o le alo, kufaga le kusa o tatou, o tatou ua vavae ese a, kusa o tatou, a le savaliga foi la lenei vaiaso. Pu e te iloa le aoaiga. O au a le matuai ita i aso la le mea lea o le ae aoai mai au e se isi foi na le faapea a, ae te iloa lea ua ou malamalama le, e alofa le Atua i le tagata e aoai. O le alofa o le Atua lea e ala ai ona aoai. A faapea foi o a mea e tuu atu ia oe, se folo. Ke iloa, onosai i ai, folo. Ae vaai la i le taimi la e toe nofonofo ai na oe toe mafaufau i le Atua pea. Sao lava. Ae a e tago nei la e pei ke fia fagale pe koe ngā uiga waka pe faalii pe koe ngā mea whangale. E ke fiu e aumai lea, fagale e ke fiu e kau kongeki le Atua. Se langa la ave ese le mea lea. Ke loa, yeah. E matautia le alofa o le Atua. Faafetai i le Atua. Faafetai i le Atua lana upu. Ke loa ua nofonofo ma ou faitau nei upu. E le i ai Le, ou te iloa le faafofoga le Atua i le aso lenei, le i ai le agaga i i, ou te le i iloa muamua mea ia. Ou te le i iloa mea ia i le vaiaso na tea nei. Faatoa ou iloa ina ua ou faitau ai i le vaiaso lenei. Lea ua ou sau faasoa atu. E le faapea na o tatou le faalogo ai. A faapea foi o faalogologo mai se isi foi le i luga, tatou o le luga, ke iloa, o le manaia ia o le sumalia o le alu o le Atua. Po o a faafitauli, po o a mea e tutupu, po o a mea e te faalogo atu koe, se, ke iloa, onosai. Na o le onosai lava. Ae ke vaai lea i ke savali tonu o le ala lea e manao ai le Atua. Ke vaai foi la le aumaiga e le Atua, ke iloa. E koe ngā mea vanga le pei e surprise foi ngā le tagata le lalolagi i mea e maua tagata. I mea e tutupu le tagata le i totonu, a. Ae le taitai surprise tagata le i totonu, ka so la iloa lelei, la iloa. Ae a vaai e le tagata le lalolagi i faamanuiaga ma mea e te faia, faapea, sole ou te ofo pe faafefea ona fai. Fale pe ofo ma latou, ae ke iloa oe, ke nofo lava ma fau le Atua pea. Mai le Atua le mea lea. E aumai e le Atua le mea lea. O mea uma lea tatou te ola ai, o mea a le Atua. Tatou savaliga i lenei vaiaso, a faapea foi e i ai ni gata foi gale, ia aua tatou te le iloa le auala, a, tatou te iloa, te iloa, onosai. Onosai ma e mafaufau i le Atua. Fesoasoani le Atua i tatou aiga.